Intay kadkadwaen, dagiti sumaganad ami sa pagyaman, the Mr. and Mrs. Sherwin Gamason and family. Ti panag-birthday ni Mark Stephen Gamason. Sa pagyaman ni Telma Tabuso and Loyola family. Gamason family, Cortado family. Mary Joy Gamason. Soraya family. Kinmisa minatay ni Wilbert Gamason. Tumakder tayo. Umay kayo, agutag kayo, pada-pada kayo nga anak ti Apo. Kasikatin siya kanyaman na palagyan. Agagsa tayo. At kanta tayo, ideri tayo, imbag kenayati Apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, at kakagsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman, special intention, the Jed ken Benita Ro, ni Luis ken Gordon Bruce, ni Caridad Salvacion Genter, ni Divina Olidan, Edsel ken Joyce Olet, ni Jonathan ken Flory Gabayne, ni Michael Ablang ken ti pamilyana, ken Jojo Tabladillo ken ti pamilyana. Kakabsat na tipon-tipon tayo, akas may sa asisa, limong, agdaydayaw iti Diyos, kadag iti karkararag tayo, nagronang idawdawatan tayo, tintensyon da ito'y pamilya. Agkamatalit tayo nga rod, nagronang ti panang pampanunot tayo, ti panang rambak tayo, ti ipapatay. Panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo, at magkada ang mapasanto tayo, madalosan tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan ang misteryo. Sika ana ibaon, tapno paimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Sika nga imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kung mararag tayo. O Diyos, insaganam ti umiso asaranay ti kinarasimi, ipaay mo kadita kalpasan ti pan nakapagasat, ti makapagasat apan nakapabarumi, agbyag kamin asila kalay sa ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpoyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo, entay dungnad kadagiti maibasa. Ti maibasa na agaw iti libro ti kinasirid. Agbidot dagiti dates a tao no kunada ti bagida. Lapet tayo dagiti nalinteg at tagtao iti panangipatungpal tayo kadagiti pagyan tayo. Isu amang kita tayo iti napintas agundaway amang paksyat kadakwada. Pabasulen da tayo amang labsing iti linteg ni Moises. Ken mangsalungasing iti kinawidan tayo. Ibagada nga muda ti Diyos, ket ibilang da ti bagida, akas anak ti Apo. Parikot tayo ida, busuren da ti wagas ti panagpanpanunod tayo. Saan da akas kadagiti daduma a tao, sa bali ti ugali da. Nababaunay ti panagkita da kada tayo, ket karimunda ti amin nga aramid tayo. Ipangpangas da a Diyos ti amada, ket mamati da akalpasan ti amin, dagiti laeng nalinteg tinaragsak. Ngem kitain tayo no pudno ti bagbagada. Kitain tayo ti mapasamak intundumteng ti papatay da. No pudno a dagiti nalinteg ket anak ti Dios. Ispalen to ida ti Dios kadagiti kabusor da.
Suoten tayo garud ida. Ranggasan ken paragatan tayo ida. Kitain tayo man no sa dino ti pagpatinggaan ti kinaanos ken kinamanagibtur da. Ipako tayo ida iti nakababain nga ipapatay. Total kunada asalakniban ida ti Dios. Kasta ti nagpampanunot dagiti dakes at tao. Ngem nagbidot da. Nabulsekan da iti bukod da a kinadakes. Didam maawatan dagiti palimed ti Dios. Sanda amang namnama kadagiti gungguna tinasantuan kinadalos a panagbiag. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Busuren ti Apo dagiti agaramid ti dakes, ket awantun ti makalagrip kadakwada. Intun matayda. Umawag dagiti nalinteg ti Apo ket ipangag na ida. Tulungan na ida ket kadagiti amin apakarigatan da. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Umasideg ti Apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanen apulos tinamnaman na. Adu ti pakariribukan ti tao analinteg, ngem isalakan ti Apo kadagiti amin pakarigatan na. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Dayta a tao aywanan nanto ti Apo, ket awanto ti matukpol atulang na. Subuten to ti Apo dagiti adipen na, dintuman ano dagiti agkamang kenkwana. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Sa puyan pa'y di bagaryan ti Apo, kas na ibagay. Ket aning tumaitet tugen ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo at dako makada kayo. Basta kumamit. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Sinursur ni Jesus ti Galilea, di na kayat ti mapan iti Judea tagandaten apapatayon dagiti Hudyo nga agnaed sadyay. Umadanin ti panangrambak dagiti Hudyo ti piyesta dagiti abong-abong. Napanmed na ki piyesta ni Jesus idi nakapanen dagiti kakabsat na no pay kasta saan nagpadlaw no diket sililimed anapan. Kinuna ti sumagmamano at taga Jerusalem. Saan kadi aday ti tao ti kayat da apapatayen. Kitain nyo, agsasao iti publiko. Ngem awan masauda a maikontraken kuana. Agpayson sakit di, nga ammo dagiti agtuturay nga iso ti Kristo. Ammo tayo tinaggapuan da iti nga tao. Ngem inton umay ti Kristo, awan makaammo no sa dino ti paggapuan na. Idi madama ang mangisurusuro ni Jesus ijay templo, kinunana nga impigsa, hudno kadi nga ammuda, ammuyo kadi tinaggapwak, ngem jak imay anak nakem kulaeng, tinangibaon kanyak ti pudno, ngem diyo amammo, amammok tinangibaon kanyak, tanaggapuak kenkwana, gapu iti daytoy, pinanggep da atiliwen, ngem awan mayat, amang tingel kenkwana, tadipay dimteng ti tiyempo na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo tumay ka. Good morning. Amamudak pay. Ang kay maamamon. Well, di dyan na panan mi. Napintas unay kasapulan. Kumano aming napadi ka agkas jay, mayat ko mati simbaan kada amin-aminan ta. Ana anda gid daduma ka naadal mo iji seminaryo ngam nagamin agad adal ka. Kas lawang paylaan ngam into na adda ka iji realidadin. Nga dito na padasa mo dagitay nga mapaspasama ka kas la napinpintas tong ti epekto na. Nagda dito yan nga barbaring nagsubli apay. Thank you ta danang welcome nga may sa kanya internet. Nagpintas dito yung maibasa tayo. Kunana dito salmo launa. Inyati kunana dito salmo. Malagi po kayo nagbasa. Umasideg ti Apo kadagiti
Anya ti tawon nga rambakan tayo tapta, year of hope. Tawon ti namnama. Anya dagiti pang namnamaan tayo. Dinakdakkel tayo, untat ako na, pamisa kayo. Anya tinamnama nga aramidan tayo, dagiti binatay tayo, anya tinamnama tayo, na tayo kami, pinarsoan na tayo ti Diyos. Agdalyasat tayo dito daga, nanamon tayo ti ayat, iwaragawag tayo ti ayat, tinamnama tayo, na-design tayo, nga agsubli ako kwa ti Diyos. Apay numatay kayo, dagita nga pinpintas kadagot wapoy, kaya tiyo mapan na impyerno. Ang kailangan makinismisan na. Apay kaya iyo nga dako maysa ko makadatayo, maysa nga kamong ti pamilyayo ke maitapwa kaya ang tutuok nga panagrigrigat. Oh. Kayaan. Di siya tinamnama tayo, nga datayo, uray pa'y narukop tayo kung na di opening prayer tayo. Narasi tayo, ng babaan ti grasya ti Diyos kanayon tayo kuman nga maikalay sa kinukuha. Uwan adda pagkapsutan tayo. Tadama aming pagkapsutan tayo. Dadya ka mo, dahil ang gid mo awang nga katipas, basol yun. Dawan basol na tayo. Kung dawan basol na. Noong kay makiapapag po tanda may agiwaras nga kandidato kapag isu dalakadwada. Kaya di kunana daytoy na iyanak tayo nga nasaya at atao. We are created as good, nasayaat. Ngam adala pagkurangan ti tunggal, maysa naduma-duma. Adda na lablabit tingiwat na, adda na imimot, adda na tangtangsit. Adda na yanak nga talaga nga nangatok kiday na. Adda mo da igagagaran na naingato. Adda mo da tay lugar duma kagaputa, adda na pasamak kanya na di ubing na day naliputan gumurgura. Ngam no ti totality ti tao nasayaat. Kayat ti Diyos ang subli tayo nga mapan ako kwa na kadagiti mina. Kala ko madagiti mina tayo ilagip tayo dagiti mina tayo. Dinamnama tayo ag sublida nga mapan. Takukwa nga rod ti Diyos. Haang garod nga, haantay nga naparswa nga. Anya lang nga rod ti sir-serbi nga agtrabaho ka ti para iti pamilyam. Agsakripisyo ka nga aglinteg. Haam mo nga aramidin di kay kayat mo nga gulibang na tata pamilya mo, nagtakaw ka lang tati, isungor nga ikarkarigatan ti taglinten, takayat tayo ti agsubli iti kinasayaan. Taday di ti nakaparswaan tayo. Isumot tayo ti rambakan tayo tata ang simana, next week, agkwa tayo. Agsimana tayo, ang kwaresma, apaya, niya ti aramidin tayo, ni Apo Jesus, isugor nga inaramid na ti kinapakumbaba, bimabang imay ka na tayo, tapno itanok na dahito'y kinatao tayo. Tapno pagbalinan na tayo, anasanto, na ikalay sa tayo nga rugkin ni Apo Isusen. Anya di pa nakaikalay sa kin ni Apo Isusen. Napugsat ti basol, babaan kanya tayo. Kaya di binunyagan na tayo ni Apo Padi, napugsat ti basol. Di may di basol atawid. Addan tulaan manan ijibaro nga ubing gaputan dinganan kintatanggarod ke si babasol kabayatan ti pannakasipog na rumwar nga si babasol ngem naikkat nga basol kahit nga sa anak na tayon ti Dios. Sino nang aramid deta ni Apo Jesus. Di man ni Apo Jesus ang iso ti ramrambakan tayo at tinawen nagtutuo natay ngem na gungar. Dayjay tinakkel nga namnama panagungar. Haan nga tirambakan tayo, da kayo mo no dadluma. Di kaysa mo makisimsimana ti angge. Pagsimsimanaan nyo iyay. Ipapatay panagungar. Napapatid dayjay panagungar. Iso nga nagpatinda ka ti Biyernes Santo. Ay so tarupang kas na Biyernes Santo. Kas na problema amin nga. Anya ka mo. No napudot kas labasol amin niya kaarubang ka niya nga uno nalamin kaguram mo. Kadali dinaduma nga detay ngantay nga mangnamnama ti panagungar no awan tinamnama iti biag tayo isu day agdudulpet. Anya tinamnama uri adda sakit mo. Nabalim mo agragsat ka tinamnama uray no agsakit ka ditoy dati masakit tayo no daduma ka gapumulat kinamambonsyon, kinaarotet, kinamannigarilyo. Inaadok ka na, rin bubukudin ka man.
Di mo lang, uri na kasakit mo, at dalak ka ng nama, ay di ng nama, alam no, hamman maagasan na kasakit mo, ito'y lubong, hamman mo, usually ka, no, disiplina, hindi di bagi tayo, kumagasan tayo mo. Tinamnaman to, idang to, tibiyag na na yun. Anya tinamnama pa nga addakan niya tayo. May sakit. Problema. Dagiti pang pamilya. Nagda pa karikutan. Naagdalaki, hindi kinapakumbaba ti tao, naagdaayat ti tao, masulbad na taday, kati mangtag tinamnama. Nung nadaduman no natangsit ti tao, ka talaga, mapukawon na nga rin tinamnama ti kinatangsit, anya ti kinatangsit, hanang anugutan ti basol na, hanang anugutan dagiti kamalina, hanang anugutan nga adda nalalaing ng isuna, tangsit garod. Kapukawon na tinamnama ti kinatangsit ta. Anya nga ron ti kinatangsit hanggang agtalit ti grasya ti Dios awanan tinamnamak nga makipagungat, awan namnamak nga agbalbalyo. Tangsit nga ninda diyan. Isu nga taptana tipon-tipon tayo, taapaya nagpintas dati ninya ti kunana. Umasideg ti apo kadagiti maupay kitaan nyo, uray dagiti maupay. No dadduma, umasideg ti apo apaya kayat nga ikanti namnama upay. Amoy ti upay. Anya ti maupay. Maupay ako, anya ti pakaupayam, namindloak nga nag-board examon, di mo lang makaruwaran, namindloak nagpabasan, pasig mga asawa, nagtitrabaho na. Maupay ako nga awanan dinamnamag tibiyag, apaya kastoy laptangaan, andalat ka. Orang nga nakabasan no nagaud ka. Orang no hangga nakakadagit anak mo no nasiglat da. Nung nagyapela pa ng training mo ka, nagyapela ubi ka, mailong aw na ti pamilya no, at danam naman no, na panasaya at ipang nakadanili na. Hindi ti mangtad tinamnama kanya kayo. So kung nagbabasa ka, apaya at danam nama, nudaduma at dapan nakaupay uwan. Amom ti demonyo, muyo ti demonyo, sabali ti isinger na, anya isinger na ngamin, ibaga na nga, nakapsot ka, awan sir-servin, agsaksakit ka, awan pa nakaagas na daytan. Yati baga na, awanan namnama ti pamilya nga agur, dagiti ti ibagbaga na, ngam sa bali ni ako Diyos. At dan tulak ka namnam, isugarod kanya tayo ka, hantay nga ipalpalubos ti death penalty haan. Taapaya, uray ka sa ti pag nakailawan ti tao, no mabalbalin, at dalat ka kumapanag, balbalyo. Uray no kas ti pan nakailawan di jay tao, ti kayat na, agbabawin tulak ka. Dahil tinamnama nga, da kanya tayo. Haan nga tayo, kala di kultura ti daduma, kada pamati ti daduma nga, no, dakasin ka patayo nun, haan nga kasi ti pamati tayo, sa bali kanya tayo. Ni Apo Isus, kasi ti kaya na isugarod nga, insagot ng tibiyag na, tapno maadaan tayo iti namnama. Ala ko madagitay, dagitay gagayan ko nga nataanganan. Ag 60 plus dan, ag 70 dan. Awalan ako, orayag lang, patay ka, oh. Among tinamnamam, kunak mo niya di ayuray mo 100 tap na danto kwartam. Awanan apa, matayak kuman na sapa. Haan lang nga DJ, mabalin oray senyoran, oray lakayang bakitan. No narigat makatrabaho, anya tinanggaruan nga ramidan, kararag. Isuti, dakay ti para kararag. Dahil di apong ko, dakal na lakay mo. Nauyong. Nagngingiwat kami ti si Mana idi, di pagkiukiwar na ti binugbog, amoy binugbog. At idog nga kas na aklaw. Oh, kung ano, palapalon na kami, pungan na dito yung umaniwat kami. Nakamubutin mi nga lakay. Ngam idi, agkapkapsutan. At daputa ka na. Nakausok lang tayo sa rosaryo na dyan. Awan sa baling inakarami na gilakay. Nagsansan to rosaryo. Ngam idi, dapuot ko dyan pa. Sa bagay, hanap pa yung magamin unay nga ko. Idi, apagpuot ko magamin. Nauyong ng idinay lima kaya na aglulwalo. Dili di man timayat kanya tayo. Nagkapsot di bagim na agtrabaho, agkapsot di bagim na mapanan agaktibo. Anya ti ram nga ramidem, mangted ka nang namalubong anya ramidem luwalo. Ti mo gitay mo daduma mo nga senior mo ko. Anya ti anya mo ti liwliwayo. Libas mi agtotong father. Ada grupo da. Ako di sinilas da isa ko data matiliw ti pulis ikabil da di unag. Adon sinilas anya ko anda agtotong ay. Mayak mo agad liwliwangan di na pinpintasan anya ti maitid mo nga nang nama luwalo. Nga ti pamilya tayo to addan tulak ta agurnos. Addan tulak ta grasya na anya tinamnama tayo datay to amin tinamnamaan tayo kamaudyanan na anya tinamnama nga lalaen tayo. Dahil dito makapagkikita tayo tumad iti nga siraragsa. Napay na kayo.
no ko kayat yung may salakan. Anda kayat yung makamang ti pamilya yung mga panagtutuog yung biyernaw. Bagay ni katugangan, di kayo magkaalaan. Kasi nung magkita kayo ito yung langit, impyerno at pagkitaan yung ato. Agkaapaang kayo, di kayo magpinakawan, di dua kayo iti. Dato'y ka, won. Spektaran ka mga. Nabalbalin agad na tayo amin at tinamnama tayo agad na tayo dyan. Ragpatan ti Gloria, iso da dyan ti panagungar ni Apo Jesus. Da dyan tinamnama nga inted na nga da tayo, numan pa'y narukop, na parso tayo mga nasaya at numan pa'y narukop. Ada pagkapsutan, tit ibagbaga na, adan tulat na namnama makikadwa tayo tutilkuan na. Kana pintas, dito yung pailaan daga, dito yung pailaan gimong tayo, tatapay laan, padpadasan tayo kuman, itid tinamnama. Anya di pa nang itid tinamnama, di katatao tayo. Nung makakita kanyang, wow, dalangit, gaputarupang, no, nakita daga, ayaw, impyerno. Nagalas mahamot, dati ko makita na nga tarupang pailaan ka, di ka babalin mo ka, nay, adda grasya ti Diyos, apaya, nasaya at ti katatao na. Dahil di pa kaisalakanan. Di katatao tayo nga inaldaw. Ano si Mana ka, ako man nakimisa ka, manalpas si Mana, awang manal. Di inaldaw nga aramid tayo, iso ti pakaisalakay, so garo ni ikarkarigatan, dahil ti mangtitina, iso nga addan tulad tanam nama. Nalakakabsat na tipon-tipon tayo man, nagyaman tayo ti Diyos. Misa, dito, nasanton a misa. Namnama tinted na, apaya, dati maroden. Sangsangwan tayon, nananaman tayon, awatin tayon, iso ti, dati kinapakumbaba na, namnama tinted na. Nga addan to, biyag na naragsak, addan to, biyag na agnanayon. At danto makilangan tayo ito kinukuha na iti rupan-rupa dahil tinatintas na namain tayo. Siguro may karkarigatan adalusan. Karkarigatan ti agbiag na nadalus. Tapaya, di yan nga matinamnama tayo kinukuha na. Naramidan tayo iti panagdato. Idatun mi Kenta aku tuwi yami, iatumi, tuwi posposumi, siraku, bagong sendamami. Satak na datayo ken dagitoy daton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kana kumaday ti daton kadagiti kaiman ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloriaan tinagan na ken kastama kapagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na man nakabalin a Dios dagiti a sakripisyo dalusan na kamkadi. Dalusan na kami, babaan ti bilad da. Ipaay mo ka di, tanasodi ti kinadalos mi, adumanon ken ka, tasikakit na ro ti pagtungpalan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Ut noonay, may karigat rumbeng, annong mi, kat patay sa lakanan mi, ada kami, iti amin at tiyempo, ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tasika inkadem mo ababaan ti panang parparit mi, iti bagimi, terredam dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti pampanunot mi,
Ited mo pa iti kinamaingel, ken ti agnanayon agong guna kada kami gapu ken Kristo nga apo mi. Ket gapu ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti angin aparswa, ti langit ken daga, napno dayti papay daydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, iumay tinagan iyapo. Hosana iti kangatuan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti bubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi, isa maiyawat to, maipaay kada kayo. Iti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan di krus mo, kanin ka panagungar, inakamin salakan, sita ang nanugbot. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay tibiyag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad ako, ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayon tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi, pimusayan, asa inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, nang runa timinminatay, dagito'y nagimong, ken daytoy a pamilya. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay tirupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matungkal kumatinagan mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. Itdem kadakam daw ito'y tiranin mi, ti patinayon daw. Pagawanan dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakapasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti Kristo sa lahat. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi. Kanitiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami.
Tapukuang tiduray, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon, adinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayan kapya. Cordero ti Diyos, mangikat kadagititas baso ti lubong kasya lahat. Cordero ti Diyos, mangikat kadagititas baso ti lubong kasya lahat. Cordero ti Diyos, mangikat kadagititas baso ti lubong kasya lahat. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karino, may kakanya, ng pinaisalan sa umo pa rin bagtunay. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo ta kalpasan ti pa naglikod mi iti kinadakes iti daan at kinatao mi mapasanto ken mapabaro tinakem mi gapo ken Apo Heso Kristo nga anak mo ket Dios isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. Basta ko namin. Bendisyonan na kayo ti man nakabalyan na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon Anisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. So, kastoy nga first Friday Apo, ang lang ti Domingo, at damaarangid na nisa tayo ijay simbaan, alas 7, ken adoration, agadurar tayo ti na Santon nga sakramento, kana mayaw awis lata ti umayirap, no? Umunod ti pamati, panagdaydayaw, debosyon tayo kini Apo Jesus tinasanto na sakramento. Kuri anda kay ditoy, napintas lata no makikuha tayo, makidanggay tayo, nang runa dagiti aktibidades iti semana, ta kamang na tayo ti parokya niya. Naimbagabigat tayo, amin Apo.